di mana kekuatan filosofi dalam dimensi ruang dan waktu saat tilem sasih kasanga memiliki taksu dan vibrasi begitu kuat sebagai simbol perjalanan waktu dan pergantian tahun umat Hindu Bali. Akhirnya, performa ogoh-ogoh Tapa Gana mampu merepresentasikan keganasan sifat bebutan yang kemudian berhasil disomya oleh Hyang Dewa Gana sebagai dewanya kecerdikan dan kebijaksanaan. Demikian sekelumit sinopsis tentang visualisasi ogoh-ogoh dengan tema Tapa Gana. Pelindung, Camat Klungkung, I Putu Arnawa, S.STB. Penanggung jawab, Prebekel Desa Selat, I Gusti Putu Ngurah Atnyana. Koordinator, I Gusti Lanang Ngurah Purta. Undagi ogoh-ogoh, I Gusti Lanang Agung Septian Adiwiguna, I Putu Agus Wirtatawan. Konseptor, I Dewa Gede Alit Saputra. Koreografer, Anak Agung Gede Dalem, Kadek Nadi Utama. Komposer, Dewa Danan, Komang Restu. Dalang, I Komang Arya Adi Putra. Dewan juri, tamu undangan, serta penonton yang berbahagia, marilah kita saksikan bersama persembahan Desa Selat sebagai Duta Kecamatan Klungkung dengan judul Tapa Gana. Selamat menyaksikan. sasih tilem kasangga. Krama Hindu di Bali nglaksanayang upacara tawur kasangga. Punika taler nglaksanayang upacara mabubu ritatkala nyaluk sandikala. Masarana antuk geni, taler kategepin antuk Tri Ketuka, Jangu, Suna, muang Mesui. Pinaka sarana panyomyaning buta manadi déwa. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Aksamati Guru Dri Padana Sirya. Lamakane tan kekening satupa darawa ngastawa paduka Betari. Acari temaruan kanicanan jagat raya anhanuane. Sira kala roga piparaya pangerukan temaruan kanicanan jagat raya. Antian mepek maruan tanikanang wana. Yata gulma, jenggalma, terena lata, uri mepek maruan tanikanang wana. Wala, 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 wala. Wantian karura karegan tanikanang buta kala bersama. Bangkit, coba bangkit, bangkit. Karura karep. Watek ikanang kalu yata buta makabehan. Maka sami indik subak lawan sira kala roga. Laki-laki jaga-jaga, jaga-jaga. Lamakane tanaran kawisayan sira sing kaler. Warura kalerupan sira kaler oge. Watek ikanang buta para sama. Sida Tumut lawan ikanang Kala Roga. Ayo kita tunaring pariat, ayo kita tunaring pariat. Lah watek ikanang buta prasana. Ayo kita tunaring pariatna yata juga ayo kita mangada. Lah, enak mangkin jumujuk marwan kanikanang catus pati. Apan manusa anglaraken gatin ikanang tawur natan dore. Ramakan sida, anadah, amangan, yata juga aminum gatin ikanang saji. Lah, enak sigira-sigira. Antian mangkat sira, si Kala Roga, sigira. Ah, enak sigira-sigira. Lumiring, lumiring, lumiring. Woi, hei. Lah, enak pepareng, pepareng, pepareng. Lomakane tanah kawi bawan sira. Si Kala Roga. Caritane marwan ten ikanang swarga loka. Iya tuwatek ikanang urat sari. Listuwayu tan sida kenyaman pada. Piparaya anyuwihang tiang ing surya. Yata juga wigil katene kanang watek citara. Maring swarga. Yata inggih Sang Hyang Baskara Dipati Marwanta ikanang udaya. Yata tejan sira. Sang Hyang Surya Marwanta ikanang swarga. Nah, déwata ajak makejang. Pamekas, para gotara kita masih widyadara. Mapan jani rahina tilem kita masih nepeting sasih kasanga. Dini bakal manira nangun gatin ikanang yoga tapa semati. Ritatkala nangun gatin ikanang yoga, dini bakal remrem tejan surya. Akéto masih manusa nangun gatiné kanang yadnya. Pada buka pangidik manira kemu. Jani tangkil ring Ida Hyang Gana. Pang sida nyomianing watek ikanang buta prasama. Kéto, kéto Déwa Ajah makejang. Wau samangkana antian mur. Sira Hyang Surya mawanten ikanang Giri Parwata. Mur sira lintang surya. Yatu piduka kanang gatiné kanang jagat. Oh, kanan sira Hyang Ganapati. Bawa prabawa tejanira. Watek ikanang déwata prasama. Anu lumikan gatiné kanang sira Hyang Ganapati. Dadi béda mawanten ikanang saba. Siapa wani prapta ing lah? Enak prapta lamakané sida sirang kana mawaruka. Sigra. Wantian mawas-awas sira Ganapati mawanten ikanang saba. Wah, watek ikanang citara makabehan. Apa prayojananta dadia peparek lawan sira si Ganapati lah? Enak sabda rakeda. Lamakané sira tuan temawaruka. Sida. Pangaksaman titiang Ratu Hyang Batara Gana. Wénten titiang iriki tangkil mangkin. Nénten wénten tios wantah kautus saking Ida Hyang Batara Surya. Mangda ledang Ratu tedun irika ring jagaté. Mapan irika wénten watek ikanang buta. Ngrugina watek ikanang jana. Kadi punika Ratu. Wah, yén tos ning samangkana. Ayo kita tuna pariat lah. Enak tutu lampah sira sirang kana. Sigra. Ya. Wantian mangkat sira Ganapati. Lumiring watek gati kanang citara makabehan ri jagat raya. Sigra. Wantah watek ikanang buta bersama. Siap. Ganapati. Dapa kita dadia wani ngalang-alang lampah sira. Kala roga natan maneh. Ngantan bentar mastakana. Antian keroda yata sira Sang Ganapati. Keroda. Apa, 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 apa? Kita kala roga tansah wiparaya amarajaya sira gana sane samakada. Ayo kita gargita remun. Ya jati ki sira si Ganapati. Wiparaya nyomya ta kita lawakane sira manadi dewa. Karoda. Hei, lah, yen to cening samakada ayo kita akeh ngujang. Lah, enak atanding yuda lawan sira si kala roga. Sira. Ontian bendar gati di kanang karoda. Sira Ganapati lawan kala roga. Iya. Waduh, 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 waduh. Bentar gati di kanang kala bersama. Siap. Siap. Kanu karebut lawan di kanang kala. Ayo kita menepet. Iya, tuh. Ori kahanan gati kanang gana. Iya. Waduh, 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 waduh. Bentar kita. Iya. Iya, tuh, umijilakan sira Ganapati Natanarwane. Ori kahanan samakana. Sang Buta Roga. Oh, para pawantegan sira. Ganapati. Maju. Karura karurupan sira si kala roga. Surya. Iya, karo katahan dadi kanang kala. Sira Ganapati Natanarwane. Sira. Surya. Om Rang Ring Sah Prabu Siwa. Mandeg, mandeg I Déwa Betara Gana. Akéto masih kala roga kita. Disubaning kala roga anatah anginum, yata juga amangan gati kanang saji, kemu jani mulih ngelod kauhan. Akéto masih para janané makejang. Bin pidan ja manusa engsap kapining déwa. Sing bakti kapining Widi. Wenang I Déwa bakal nadah nirmitanian katapagana. Samangkana, oh, tatuanikang carita. Om Santi, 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 Om.